Малалла сире акшар чулӗпе минерал порошокӗ кӑларакан ҫӗнӗ заводпа паллаштарӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Акшар чулӗпе минерал порошокӗ кӑларакан ҫӗнӗ завод «Ҫӗрпӳ» агрофирма Вӑрмар салинче вырнаҫнӑ. Кунта хатӗрлекен продукци хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Калӑпӑр, минерал порошокне битумпа хутӑштарсан ҫул пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Сывлӑш температури выляса тӑнине те, йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑка та аван чӑтса ирттереҫҫӗ кунашкал ҫулсем. Минерал чӗр таварӗпе ытти тытӑмра та усӑ курма пулать. Кӗленче кантӑк промышленноҫӗнче те, хут кӑларнӑ ҫӗрте те. Вӑл ҫеҫ те мар, акшар чулӗпе минерал хутӑшӗн ҫӑнӑхне выльӑх-чӗрлӗх валли комбикорм хатӗрленӗ ҫӗрте те хушма пулать. Пахалӑхӗ иккӗлентермелле мар. Технологсем конвейерта мӗн пулса иртнине ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Пӗтӗмпех автоматизациленӗ пулсан та заводра мӗн пур ӗҫе ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ӗҫле пуҫлани халь ҫулталӑк ҫитет ӗнтӗ. Малтан ӗҫлерӗмӗр заводне тунӑ чухне. Халь пусконаладочный этапсем пыраҫҫӗ. Кӑларатпӑр порошок, минеральный порошок. Пӗрлешӗве республикӑри инвестици фончӗ пулӑшнипе ӗҫлеттерсе яма май килнӗ. Проект хакӗ 20 миллион тенкӗ. Хальлӗхе сехетне 6 тонна продукци кӑлараҫҫӗ кунта. Ҫитес вӑхӑтра 2 сменӑпа ӗҫлемелле тӑвасшӑн. Раҫҫейре кунашкал завод 2 ҫеҫ. Пӗри шӑпах Чӑваш Енре вырнаҫнӑ.